lapar dia guys. Siapa nih dek? Apa nama belalangnya di nama ini nih? Belalang daun. Oh, belalang daunnya lapar dia guys. Ini hewan peliharaan siapa dek? Kinan. Kinan ini yang pelihara sekarang. Ampun. Mau makan dia guys. Mana dia namanya ini? Nanti kita beliin rumahnya ya guys. Iya guys. Ya. Oke, pegang dulu guys. Mau gede. Oh iya.